Jæja, það 3-0 tap niðurstaðan í kvöld. Já. Hvernig líður þér eftir leik? Mann líður aldrei vel eftir tapleik, en þetta var strax mun skárra en síðasta leikur. En við höfum ekki langa tíma til að hugsa um annan leik, það var alltaf næsti. Nákvæmlega, mér fannst þér nefnilega svolítið sprækar í fyrrihálfleik og náðu alveg vel að opna þér. Já, sköpum færi, náðum ekki að nýta þau. Nákvæmlega, svo fannst mér svolítið svona í seinni hálfleik eins og þær hefðu náð að loka eins meira á okkur, var þín tilfinning líka? Já, við vorum rólegir að bolta, náðum að halda vel, við spila í gegnum, þá opnaðist aðeins. En það náðu að loka vel á. Akkurat. Algjörlega, mér fannst samt munur hjá okkur móti Selfoss síðast og núna, mér fannst þið einhvern veginn, við vorum jafnvel að spila móti betra liði, mér fannst þið mikið sprækari og náðu eins betur saman. Við vorum agaðari og héldum stöðu betur og meiri talandi í liðinu. Já, algjörlega, bikarinn er næsta dagskrá, þá mætið þið mitt Selfyssingum sem þið voruð að spila móti í síðustu umferð. Hvað þurfum að gera í þeim leik til að ná sigri þar? Við þurfum bara að spila okkar bolta, vera rólegir á boltan og tala og bara gera það sem lið. Algjörlega. Herri, gangi ykkur vel. Takk fyrir.